Ne yapsak diyorsanız doğru yerdesiniz. Haftanın en geniş kapsamlı kültür sanat ajandasıyla bir kez daha karşınızdayım ve Nisan ayının yoğun kültür sanat gündemine hızlı bir giriş yapalım istiyorum ve Nisan ayının öne çıkan etkinliklerinden bir tanesi kuşkusuz CI Bloom. Evet, bu sene CI Bloom 15-19 Nisan tarihleri arasında Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde Rumeli Salonu'nda şehrin göbeğinde rahat rahat ulaşabilirsiniz. Ve bu sene her yıl olduğu gibi Borusan Otomotiv'in Türkiye distribütörü olduğu BMW partnerliğinde gerçekleştiriliyor. Ve bu BMW partnerliğinde 2026 CI Bloom kapsamında da farklı bir işbirliğine de ev sahibi yapacaklar. Hem BMW'nin yeni otomobili iX3'ü göreceğiz fuarda, hem de iX3 ile birlikte Borusan Contemporary'de şu an sergisi devam eden Edward Burtynsky'den de seçkiler olacak. iX3 ve Edward Burtynsky eserleri arasında da bir bağ kurulacak. Ayrıca bu bağı önümüzdeki haftalarda Aysun Öz'le başka şeylerde Borusan Contemporary tarafından ve BMW tarafından sevgili konuklarımla da konuşacağız uzun uzun. Önümüzdeki haftalarda bunu göreceksiniz Aysun Öz'le başka şeylerde. CI Bloom 2026 kapsamında üniversite öğrencileri için de avantajlı saatler var. Şöyle ki 16-17 Nisan tarihlerinde saat 17 ile 20 arasında yükseköğretim öğrencilerine ücretsiz ziyaret imkanı sunuluyor ve genç izleyiciler böylece çağdaş sanatla daha rahat buluşabilecekler ve burada çeşitli söyleşileri izleyebilecek ve serginin tamamını, fuarın tamamını gezme imkanı bulabilecekler. Sanatçılarla görüşebilirler, galerilerle tanışabilirler. Dolayısıyla CI Bloom'un 16-17 Nisan tarihlerinde saat 17 ile 20 arasında yükseköğretim öğrencilerine, üniversite öğrencilerine de böyle bir fırsat sunduğunu hatırlatmış olalım. Nisan ayının öne çıkan etkinliklerinden bir tanesi de yine kuşkusuz İKSV'nin düzenlediği İstanbul Film Festivali ve bu yıl İstanbul Film Festivali'nin 45.si gerçekleştiriliyor ve 9-19 Nisan tarihleri arasında 127 uzun metrajlı ve 13'te kısa film yer alıyor ve pek çok tabii ki etkinlik, söyleşi gerçekleştirecek İstanbul Film Festivali kapsamında. Festivalde 11 gün boyunca gösterimlerin yanı sıra konuk yönetmen ve oyuncuların katılımıyla söyleşiler, özel gösterimler ve etkinlikler de gerçekleştirilecek. Festivalle ilgili daha ayrıntılı bilgiyi de zaten İKSV'nin internet sitesinden bulabilirsiniz. Tabii Nisan deyince, festival deyince geçen hafta gerçekleştirilen Adana'daki 14. Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı'nda hatırlatayım diyorum. Siz de sosyal medyada takip etmişsinizdir. Adana Portakal Çiçeği Festivali oldukça renkli görüntülere sahne oldu ve bir taraftan gastronomi anlamında çeşitli etkinlikler düzenlenirken diğer taraftan da sanat etkinlikleri gerçekleştirildi. Ben farklı bir şehirdeydim, İzmir'deydim. Arkasının yeni bir kültür sanat merkezi açıldı. Lucien Arcas Sanat Merkezi'nin açılışına ve Eylül ayında gerçekleştirilecek Pompidou'yla, Center Pompidou'yla gerçekleştirilecekleri büyük işbirliğinin de bir ön gösterimi vardı diyebilirim. Center Pompidou ve Arcas Sanat İşbirliği ile önümüzdeki 5 yılda 2 sergi İzmir'de Lucien Arcas Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilecek. Bu bir kere büyük haber. Önümüzdeki günlerde bundan uzun uzun bahsetmek isterim doğrusu. Çünkü Center Pompidou'nun eserleri dünyayı gezmeye başladı. Geçtiğimiz hafta Fransa Cumhurbaşkanı Macron Pompidou ismini taşıyan bir müze açtı. Türkiye'ye de Center Pompidou Arcas'la birlikte geldi. Ve 5 yıl boyunca 2 sergi, yani toplam 10 sergiyle Center Pompidou'nun geniş koleksiyonunu İzmir'de görebileceğiz. Bence bu çok önemli bir haber ve çok da büyük bir olay. Çünkü Center Pompidou'nun elinde Picasso'dan Kandinsky'ye pek çok ustanın eseri var ve onları görmek için Paris'e gitmemize gerek yok. İzmir'de Lucien Arcas Sanat Merkezi'nde görebiliriz. Oldukça heyecanlıyım doğrusu. Orada yaptığım röportajları da The Art Newspaper Mayıs sayısında okuyabilirsiniz. Gerek Center Pompidou'nun yöneticileriyle gerekse Lucien Arcas'ta yaptığım söyleşi önümüzdeki ay Mayıs sayısında, yani The Art Newspaper'da yayınlanacak. Bunu da buradan not düşmüş olalım ve evet, Adana'dan 14. Uluslararası Portakal Çiçeği Karnavalı'ndan Arcas'a bağladık. Şimdi bakalım sırada hangi etkinliğimiz var?
Evet, Arkas'tan bahsettim. Arkas'ta İzmir'de olacaklardan sergilerle devam edelim istiyorum ve bu yıl Koç topluluğunun 100. yılı. Oldukça önemli bir yıl onlar için. 100. yıl dile kolay ve tüm bu geçen 100 yılda Koç topluluğunun kültür sanata verdiği destek de ortada. Gerek açtıkları müzelerle, sergilerle, KSHV'ye verdikleri desteklerle ki İstanbul Bienalinin uzun yıllardır sponsoru Koç topluluğu ve uzun yıllarda sponsoru olmaya devam edecekler. Dolayısıyla Koç topluluğunun sanata olan yakınlığı, sanata verdiği destek zaten hepimizin yıllardır gözü önünde gerçekleşiyor. Ama şöyle eskiden günümüzü hatırlamak isterseniz Yapı Kredi Kültür Sanat Yayıncılık Koç topluluğunun 100. yılını 100 yılın izleri Koç topluluğu ve sanat sergisiyle kutluyor ve sergi açıldı. Uzunca bir sürede devam edecek. Bol bol gezmeye vakit bulabilirsiniz. İstiklal'e yolunuz düşerse bence bu sergiyi mutlaka görün derim. Çünkü aslında 100 yılda yani neredeyse Cumhuriyet'le yaşıt bir topluluktan bahsediyoruz. Mimarlık, tasarım, arkeoloji ve güncel sanat gibi farklı disiplinleri bir araya getiriyor ve 100 yılın izleri sergisi 100 yıldır Koç topluluğunun sanatla kurduğu ilişkiyi de çok iyi gözler önüne seriyor. Pek çok aslında nostaljik dergiyle, objeyle de karşılaşacaksınız bir taraftan. Mesela Doğan Kardeş'le ilgili çeşitli detaylar vardı. Hepimizin hayatından geçen dergiler bunlar. Ve daha pek çok şey, ben buradan spoiler vermiş olmayayım sergiyle ilgili. Mutlaka görün. Yapı Kredi Sanat'ta İstiklal Caddesi'nde zaten yolunuz düşerse, düşmese de düşürün. Bence bu sergiyi görün. 29 Kasım'a kadar da devam edecek. Yani 29 Kasım 2026 tarihine kadar da 100 yılın izleri sergisi devam edecek. Boursan Contemporary ile devam edelim. Boursan'la başlamıştık zaten. Onlarla da devam edelim. Boursan Contemporary'nin biraz önce de bahsettiğim gibi Edward Bortinsky sergisi önümüzdeki Eylül'e kadar sürecek. Bu yılın konsepti sergisi bu ki bu sergi kapsamında Edward Bortinsky'nin Türkiye'de yürüttüğü yani Türkiye'de çektiği fotoğraflarda özellikle Türkiye'de çektiği fotoğrafları erozyon başlığıyla toplamışlar ve sergiliyorlar. Çok çarpıcı görüntüler var. Bu sergiyi de gezmediyseniz mutlaka gezin. Şöyle de bir fırsat var hatta önümüzdeki haftalarda. Boursan Contemporary Nisan ayında yetişkinler için doğa, sanat ve müziği buluşturan özgün bir deneyim sunuyor. Kuş Kolektifi yürütücülüğünde gerçekleştirilecek bu atölyeler ve 12-19 Nisan tarihlerinde düzenlenecek kuş gözlemi ve dijital müzik üretimi başlıklı atölyeler gerçekleştirilecek. Perili Köşk ve çevresinde gerçekleştirilecek kuş gözleminin ardından Dönüşen Yeryüzü sergisi üzerinden ekolojik değişimi tartışacak ve kuş seslerini kullanarak kolektif bir dijital müzik eseri üretebileceksiniz. Kuş Kolektifi kurucusu Yaz Güvendi ile müzisyen ve besteci Akın Orbay yürütücülüğünde gerçekleştirilecek atölyeler her iki günde yani 12 Nisan ve 19 Nisan'da saat 16'da başlayacak ve 2 saat sürecekmiş. Değişik bir atölye doğrusu. Meraklılarına, doğaya meraklıysanız, müziğe meraklıysanız ve farklı deneyimler yaşamayı seviyorsanız bence çok güzel bir atölye. Ve Boursan Contemporary'nin atölyelerine Biletix üzerinden satın alacağınız biletlerle katılabilirsiniz. Bir sergi haberi de Sakıp Sabancı Müzesi'nden. Biliyorsunuz Akbank 2 yılda bir Sakıp Sabancı Müzesi'nde büyük sergi gerçekleştiriyor ve bu yıl 25 Haziran 2026'da Çağdaş Sanat'ın etkili isimlerinden biri Yoko Ono'nun kapsamlı bir sergisine ev sahipliği yapacak Sakıp Sabancı Müzesi. Bu da geçtiğimiz hafta açıklandı serginin gerçekleşeceği. Yoko Ono In Sound and in Structure sergisi 25 Haziran'da açılacak ve bu sergi için Londra Tate Modern, Berlin Gropius Bao ve Chicago Museum of Contemporary Art'ta sanatseverlerle buluşan Music of the Mind ile birlikte Yoko Ono'nun sanat pratiğini son yıllarda en kapsamlı biçimde ele alan iki önemli sergiden biri olarak da konumlanıyormuş. Demek ki büyük bir sergi geliyor Sakıp Sabancı Müzesi'ne 25 Haziran'da. Merak ettik doğrusu, bakalım nasıl bir sergi olacak. Boursan'la başladık. Boursan'la devam ediyoruz. Bu sefer Boursan Filarmoni ile devam edelim bari. Bütün notlarım Boursan üzerinden olmuş ama Boursan'ın farklı sanat dallarında pek çok etkinliği var ve pek çok sanat etkinliğine de destek veriyor. O yüzden yoğun bir Boursan içerikli ajanda yapmışım. Evet, Bifo. Biliyorsunuz Bifo'yu çok seviyorum ve İstanbul'da da çok önemli bir yeri olduğunu düşünüyorum. Türkiye müziğinde çok önemli yeri olduğunu düşünüyorum. Çünkü Boursan İstanbul Filarmoni Orkestrası çok önemli konserlere ev sahipliği yapıyor, turnelere çıkıyor ve 16 Nisan'da
20. yüzyılın müzikal zenginliğini bir araya getiren özel bir programla bizimle birlikte olacakmış ve Şef Carlo Tenan yönetimindeki Bifo, çağımızın önemli keman virtüözlerinden Daniel Hope'un eşlik edeceği bir gecede İngiliz romantizminin doruğu Edward Elgar'ın keman konçertosunu dinleyeceğiz ve Shostakovich'in 6. senfonisiyle de konser devam edecek. Konserin finali ise Nino Rota'nın 8,5 filmin müziğinden La Passerella d'Addio seslendirilecekmiş. Valla çok iyi bir konser olduğunu görüyoruz, hissediyoruz şimdiden ve dediğim gibi Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası Carlo Tenan yönetiminde ve önemli keman virtüözlerinden Daniel Hope eşliğinde 16 Nisan akşamı Lütfi Kırdar'da olacak. Bu konserde Bifo'nun diğer konserleri gibi kaçmaz. Şimdi farklı bir konserin haberini daha vereceğim. Titanic seviyor musunuz? Titanic filmini seviyor musunuz? Eğer seviyorsanız Deniz Müzesi'ndeki bu konser tam size göre. Titanic Orkestrası'nın hikayesi batışın başladığı 14 Nisan gecesinde aynı günün yıl dönümünde özel bir konserle dinleyeceğiz. Titanic Band Transatlantik Günlükleri 114 yıl sonra aynı tarihte gemide son ana kadar çalınan orijinal repertuarlarla dinleyiciyi Titanic'in son saatlerine götürüyor demişler. Merak ettim bu konseri. Ne kadar çok şeyi merak ediyorum değil mi bu arada? Ama ne yapalım? Bu tip klasik müzik konserlerini merak ediyorum sürekli. Bu da enteresan bir repertuar olmuş doğrusu. Neler çalmış Titanic batarken orkestra? Tchaikovsky'den Strauss'a, Offenbach'tan Joplin'e uzanan ve dönemin salon müziğini yansıtan eserlerden özel seçkiyle Titanic'in efsanevi orkestrasının son ana kadar çaldığı tüm bu içerik 14 Nisan 2026 Salı akşamı saat 20'de İstanbul Deniz Müzesi'nde dinlenebilecek. Farklı bir müzik etkinliği daha sunuyorum sizlere. Daha doğrusu ben sunmuyorum. Arter'de gerçekleştirilecek Show of Hands sunuyor. 15-18 Nisan tarihleri arasında Show of Hands Doğaçlama Müzik Festivali'nin 7. edisyonu Arter'de gerçekleştiriliyor ve 9 farklı ülkeden sanatçı ve müzik profesyonellerini ağırlıyor Arter. Festivalin kurucusu Ramin Sadisi küratörlüğünde gerçekleştirilecek 4 günlük yoğun programda solo ve ikili doğaçlama konserlerinin yanı sıra paneller, atölye çalışmaları ve film gösterimleri de yer alacak. Yani dolu dolu bir müzik etkinliği farklı disiplinlerden faydalanarak izleyiciyle, dinleyiciyle buluşuyor ve detaylı programa hem Arter internet sitesine ulaşabilirsiniz. Biletleri de bilet gişesinden, Biletix'ten ve Mobilet'ten alabilirsiniz. Bir festival daha. Opus Amadeus Oda Müziği Festivali yakında başlıyor. Yani 12 Nisan Pazar günü Büyükdere'deki Meryem Ana Doğuş Kilisesi'nde gerçekleşecek. Beethoven Festivali Açıyor isimli festivalin ilk konseriyle başlayacak. Uluslararası sanatçılardan oluşan Festival String Trio, Beethoven'ın çok sevilen yaylı üçlülerini ve Fransız besteci Jean Cras'ın başyapıtlarından olan keman, viola ve violonsel için yaylı üçlüsünü seslendirecekmiş. Böylece aslında bu hafta klasik müzik severlerin çok seveceği birden fazla konser haberi vermiş olduk. Ve 19 Nisan Pazar günü de festival kapsamında yani Opus Amadeus Oda Müziği Festivali kapsamında 19 Nisan Pazar günü Old Saint Moda Kilisesi'nde bir konser daha var ve Cem Çeliksırt ve Onur Yılmaz'ın sahne alacağı Sihirli Anılar isimli konser gerçekleştirilecekmiş. Bu festivalle ilgili ayrıntılı bilgiye de opusamadeus.com üzerinden ulaşabilirsiniz ve biletler de Biletix'te. Çocuklar için bir etkinlikte sıra. Şehir tiyatrolarının bu yıl 40.sını düzenlediği Çocuk Şenliği 23 Nisan Perşembe günü saat 13'te İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları sahnesinde başlayacak ve şenlik boyunca pek çok eğlenceli etkinliğin yanı sıra sınırlı kontenjanlı belirli yaş gruplarına yönelik atölyelerde çocuklarla birlikte olacak. Hızlıca özetlemek gerekirse Can Ali Beyoğlu ve Özgür Atkın'ın düzenlediği Karagöz Atölyesi, Dilan Mine Uğurlu'nun düzenlediği Mandal Kukla Atölyesi, Nevin Köksal Yatman'ın düzenlediği Maske
atölyesi gerçekleştirilecek ve tüm bunlarla ilgili ayrıntılı bilgiye de zaten ibb.gov.tr/şehir tiyatroları üzerinden de ulaşılabilir. Çocuklarla birlikte yapılacak bir diğer etkinlik önerisi de Türkiye'nin ilk sanal gerçeklik müzesi Müzevers, Nisan ayı itibariyle tarih meraklılarını, yani büyükler de gidebilir, çocuklar için bir şey değil ama çocuklarınızla da gidebilirsiniz buna. Antik Mısır'ın en büyük bilinmezlerinden birine doğru yeni bir yolculuğa çıkıyormuş. Piramitlerin gizemi, ustaların antik mirası deneyimi, Giza Büyük Piramidi'nin nasıl inşa edildiğine dair 4500 yıllık sorulara belki de cevap bulacaksınız orada. Müzevers, Galata Port'ta O2 blokta. Gelelim tiyatrolarımıza. Tiyatrolarda hızlıca bakalım. Sempüşeri sahnesinde 11 Nisan Cumartesi günü 20.30'da Yarın Belki de oyunu var. Yarın Belki de klasik yapıda bir tiyatro oyunu değil, karakterler ve olay örgüsü yerine sahnede iki kişinin canlı bir performans sergilediği bir gösteri diye tanıtımı yapılmış. İzlemedim ben oyunu doğrusu ama bu da merak ettiğim şeylerden, merak ettiğim etkinliklerden bir tanesi. Lütfen bunlara giderseniz yorum yazın. Nasıl bulduğunuzu merak ediyorum. Benim için de gitmek için ayrıca bir sebep olacaktır. Çünkü bu oyunda Aslı İçözü ile Şeref Erol sahne alıyor ve ikisi de çok iyi oyuncu. Eminim harika bir iş çıkardılar ve yarın belki de sahne Pulşeri'de olacak. 11 Nisan Cumartesi günü 20.30'da. Bu oyunu merak etmiyorum şimdi söyleyeceğimi çünkü gittim. Genellikle gittiğim oyunları ya da gördüğüm şeyleri tavsiye etmeye çalışıyorum ama her açılan yeni şeye de ya da yeni bir premiere de zamanında gidemiyorum. Premier yaptıktan sonra gidebiliyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Geçen hafta Rönesans GEO'nun davetiyle Satıcının Ölümünü izledim. İyi bir oyun. Gerçekten çok iyi bir oyundu. Oyunculukları zaten söylemeye gerek yok. Neticede Türkiye'nin en iyi oyuncularından Halit Ergenç, Zerrin Tekindor, Fatih Artman, Kerem Arslanoğlu, Kubilay Karslıoğlu, Beyti Engin gibi çok önemli oyuncular, çok kıymetli oyuncular yer alıyor ve harika bir performans gerçekleştiriyorlar. Ama sadece oyunculuklar değil, metin de çok iyi. Bir kere Türkçe'ye de çok iyi uyarlanmış. Çünkü Arthur Miller'ın çok kült bir eserinden bahsediyoruz. Hira Tekindor oyunu Türkçe'ye çok iyi uyarlamış. Buradan Hira'nın da ellerine sağlık. Ama uluslararası kalitede bir yapım olduğunun altını çizmek lazım. Pahalı bir prodüksiyon ve sahne tasarımı mükemmel. Sahnenin derinliği ve farklı bir, yani klasik bir tiyatro değil Satıcının Ölümü. Klasik bir dekoru da yok. Sandalyeler üzerinde oynanan bir oyun diye özetleyebilirim. Gidince ne dediğimi anlayacaksınız. Sahne tasarımcısı da olimpiyat oyunları, açılış kapanış gösterileri, Beyoncé, U2, Lady Gaga gibi dünya yıldızlarının sahnesini de tasarlayan S. Devlin imzası var. Oliver ve Tony ödüllü bir sahne tasarımcısı. Kadroda ödüllü pek çok kişi var bu arada. Kısacası fırsatınız olursa Satıcının Ölümünü izleyin. Ve ajandamızın sonuna gelirken Boran Kuzum röportajını hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz Boran Kuzum Amerikan yapımı Big Mistakes'te oynamıştı. Ve Boran Kuzum'la olan röportajı da Aysun Öz'e başka şeylerde bulabilirsiniz. Bizden bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta yeni bir ajandayla buluşmak üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı, ayrıca yorumda bulunmayı, izlediklerinizle ilgili de yorumla bulunmayı, önerilerde bulunmayı da unutmayın lütfen. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.